Hago. Wow, guys, just be calm and stay warm inside the house. And first thing, get you water for your coffee. I put it in the fireplace, as you can see. Boom, I got my coffee. Ya me hice mi café, miren, qué ricura. Ahora voy a hacer una pasta. Cogí este metal que tenía en la cocina, lo voy a poner aquí en el fuego. Igual ustedes pueden poner unos otros palitos o pueden poner unos ladrillos, lo que sea, pero la idea es poner algo para poner la ollita. This is just for you to put a pot in here and to heat up water or to cook something. You guys can cook in the fireplace as long as you're not doing like greasy stuff. I'm just going to make some mac and cheese. Voy a hacer el macarrones con queso, voy a poner el agua a hervir. Y miren el proceso, qué fácil es. This is really easy process, you guys. Especially those that have kids. If you have kids, guys, you will not go through really worries about how can I cook in a snowstorm or a winter storm coming by. Estos son los macarrones que voy a hacer. Aquí le voy a poner mantequilla y leche. Y eso es lo único que voy a usar. Solo lo voy a poner a hervir. Ya el agua está hirviendo. The water is already boiling, so let me put the pasta in here. Look at this, guys. So what do you think? This is better than the stove. It boils really fast. Esto hierve bien rápido. Así tengan cuidado. Just be careful, you guys. I'm using a wooden spoon so it won't get hot. Estoy usando una cuchara de madera, miren. Pero miren qué fácil. Bueno, para mí se me hace fácil, mi gente, pero ustedes pueden hacerlo también. You guys can do it. Like I say, if you have kids, you could do it. Aunque no tenga niños, también puede hacerlo. Even if you don't have kids, and you can make a pasta in there, heat up some food, whatever you can, just cook it. The water is already really hot, so when you put the pasta, they will cook really fast. They already cook. Aquí le voy a sacar el agua con cuidado. Como le dije, está bien caliente. It's really hot. So let's put the milk in there now. And then we're going to add the cheese and the butter. And then we're just going to mix. Vamos a agregar todo, los macarrones, ¿qué macarrones? Ni sé lo que estoy diciendo, mi gente. Vamos a agregar el queso que trae y la mantequilla y la leche. Eso. Bueno, aquí vamos a mezclar, mezclar. Bueno, just mix it, and then we're going to put it again in the fire, like for 2 minutes. Remember, this fire is really hot. Vamos a ponerlo al fuego como por 2 minutos, porque recuérdense que está bien caliente, mi chimenea está bien caliente. Pero como le digo, no se mueran de hambre. Si tienen algo que hacer, y así si no tienen un fireplace, pueden hacerlo afuera también, aunque se abriguen, pero busquen dónde hacerlo. If you don't have a fireplace, just build something outside that you can survive and cook for your family. No se dejen llevar de que no hay luz, de que no hay cómo cocinar. Miren qué delicia, qué ricura. Miren esto, ya está. Estos macarrones quedaron ricos. Mis hijos le van a gustar. Ahora se lo van a comer. Miren qué delicia, miren. Look how good they look. So creamy. And guys, when you cook in the fire, everything tastes different. It cooks so good. Miren, aquí lo estoy sirviendo. Now I'm going to serve it. Wow. Mire cómo sale. Bueno, aquí lo estoy poniendo para que vean. And that's how it looks outside. Bueno, espero que les haya gustado este video. I hope you like this video. Just a little something to let you know you could survive the storm. Okay, guys? Bueno, pueden sobrevivir la tormenta. Que Dios me lo bendiga. Los quiero mucho. Cuídense. Y hasta la próxima vez que nos miramos. Bye. See you next time. Bye, bye.